Культура наци проекчӗпе килӗшӳллӗн республикӑн тӗрлӗ кӗтесӗнче калӑпӑшлӑ ӗҫсем пыраҫҫӗ. Ҫӗрпӳ хулинче те ҫӗнӗ ҫурт, культура аталанӑвӗн центрӗ ҫӗкленет. Раҫҫей культура министерстви хатӗрленӗ проектпа ҫӗршывӗпе ҫакнашкал сакӑр центр уҫӑлмалла. Пӗри Ҫӗрпӳре. Юпа уйӑхӗччен строительсен объекта туса пӗтермелле. Паянхи кун тӗлне мӗн палӑртнин 80 процентне пурнӑҫланӑ. 50 ытла рабочи икӗ сменӑпа эрнере ултӑ кун ӗҫлет. Паянхи куна урамри ӗҫсене веҫех пӗтернӗ, шыв кӗртсе пӗтернӗ, газ, канализаци веҫ туса пӗтернӗ, связь мӑнисене, трубисене веҫ хурса, коммуникацисене веҫех кӗртсе пӗтернӗ. Урамри ӗҫсене благоустройство туса, ҫул-йӗрсене туса пӗтеретпӗр, ытти ӗҫсене туса пыратпӑр. Шалти ӗҫсем отделка ӗҫӗсене пуҫланӑ, нумай ӗҫне туса пӗтернӗ. Ҫӗрпӳ хулинче ҫӗкленекен культура аталанмалли центр вӑл пирӗн паянхи кунра республикӑра чи пысӑк объект темелле 2023 ҫулта. Ӑна ҫӗклеме тӗрлӗ бюджетсенчен, федераци бюджетӗнчен, республика бюджетӗнчен 160 миллион укҫа уйӑрнӑ. 60 миллион ытла ӑна ҫӗнӗ оборудованипе тултарма укҫа уйӑрнӑ. Ку центр пӗр лаптӑкрах халӑх канӑвне йӗркелемелли, ачасемпе ҫамрӑксен тӗрлӗ енлӗ пултарулӑхне аталантармалли кӗтес. Ҫуртра икҫӗре яхӑн ҫын вырнаҫмалӑх, кино куравӗсем ирттермелӗх зал, Ташӑ класӗсем, тӗрлӗ кружок пӳлӗмӗсем, курав лаптӑкӗ, хӑйне евӗрлӗ кафе. Кашни блок валли уйрӑм корпус пулӗ. Вӑл питӗ паха, мӗншӗн тесен ҫамрӑксене паянхи кун пирӗн ҫӗнӗлӗхсемпе пӗр утӑмра пыма ҫӗнӗ аппаратурисем те кирлӗ. Кунта ӗнтӗ светодиодный экран та пулать. Пирӗн эпир ҫак оборудованисене 63 миллионлӑх уже илнӗ. Кунта ӗнтӗ пирӗн ҫамрӑксем валли ятарласа урӑх уйрӑм кабинетсем пулаҫҫӗ, вӗсемпе ӗҫлекен тата ҫынсем те пулаҫҫӗ. Мӗншӗн тесен паян хамӑр пата ҫамрӑксем юлччӑр тесен пирӗн ҫамрӑксемпе ытларах ӗҫлемеллине эпир пурте ӑнланатпӑр. Культура аталанӑвӗн центрне туса ҫитернипе танах унӑн таврашне йӗркене кӗртесси те подрядчик тивӗҫӗ. Строительсем ӗҫе килӗшӳре палӑртнӑ вӑхӑтран юлмасӑр вӗҫлеме шантараҫҫӗ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алиса Александрова, Игорь Ульянов.